Tuhan kita Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabat lan saudara. Assalamualaikum sambadi pun jo kalau dah silawan ala sambung menyambung laule maule laubung maupun kami madangala sengeta manu di mano bana kawan tasingwang main ko dicabui kari di sarwa rupo na bani tolan na mangapun tandu nyula banyak na langsung rupo nyo tolan la badarapan na iya kamu kuna membayang jale utang seminggu dibayar lagi utang beribu janji diule tolan haru dijari la buke la barapo dorong lang kata gagi pisau dicabui tangan dikipe baraso kan bisa menabi laki rupunya kawan tajari di kanci bantuannya mati sadam pikir tolan tajari di kanci nenggali kamano bana katolan ali asatio langkane kan kami sisi segala utang kan kami bayar piutang katolan lalam batin dia lai dicuba akan membayar bayi barat minyak bercampur jo air harumnya sampai lah jatuh basisi bisa menjawab dah dihukum barali kini nyotolan lah bertanya puluh lah baraso kan bisa melawan torpedo kalau sebutir peluru nanado jangan diadang parang pemuluh padu di lautan parang basusu menghabiskan ribuan peluru nanado elok kebawakan lot senjata kibarkan bendera amanati boleh bagi itu ayo bagi itu ayo ala bagi itu na yo doponyo kemudian Rio doso
jumbo Iya dari junjungan kita bela tapi ayolah dek kami kamanya muncul hari itu larito naladena tadi disambung anjur maikon nanti sambung aladena dosa abamnya sabah dia do baga arano legarano halabakan dakan dekat kami ba aduh aku lagi larikan menolak kami adalah sudah ba atanyo delai si arala juna minang orang bani ba sabanta ajaku masa Allah lainnya wadi tubuh dan tolan antanyo adenani nyawa denyo alusan dan lesampat arono deko lari haladekate adenana pokok kuncinya pokok kuncinya ada mana enggak dekana keri delaya pokok kuncinya supaya halada mana malaki ajalnya akibo alana niule kanana itu bana alainan tolan antanyo aduh dena lain ladeka boleh dena pinta ala dejo pinto ilallah iya Mola
dalan iyo kasajo dan wahai iyo le saudaro layanda iyo la sungguh kami iyo nantarangkan le palakaro tubuh adeko untung iyo menjadi dengan le palito sulu adalah iman iyo nan goyang ayun tuang iyo le taguh mulai mana tubuh okato iyo nyonabi okabala kangusa ola di cintolai baru iyo lena tubuh alaikana iyo la diri dengan lagi manola nyobana alai hidup iyo jomati analah hidupnya mati nak kami ditarangkan tubuh iyo negasa tubuh iyo negasa ditinggal iyo kanisan tahu iyo balari pandai iyo bajalan tubuh iyo negasa nalekan dosa jo itu iyo lebih dalam balailan sabananyo wenalus jadi namanya adi tubuh negasa le tampe diamnya le tubuh alus di dalam takurung sakit jopat dia inyo nane manggo alati bodi omba oh itu ala de basabu adenalita kalau nyawa kamu luado ado basabab ado baramulo alari nur Muhammad innahu hasamulo disipai Tuhan le tape talanyo dikandai Tuhan oleh mulo hadonyo ladim sendirian le Tuhan manato jadilah engkau iyo kato kalanyo tadirinlah insan di dalam cahaya rupanya yang le sudah nyata ayom bagar le balem le ado ditikan si pandangan samparono nan di situ insan mangkonyo jago tercangang insan do kapado dirinya adi pandang sawatu oleh pun lagi dado wakatu itu nak kami tarangkan oleh turunlah firman daripada Tuhan lain kapado insan niyo jatuh ladah hukuman alastu bi rabbikum dalaikatu Al-Quran bala anta ya rabbuna adalah jawabnya insan layakuna humbo ya Allah nan Tuhan ya Allah nan Tuhan insan niyo mengaku adalah wakatu itu layakapado Allah ya Tuhan yang satu ya Tuhan yang satu saban engkau nan Tuhan aku di situ kita ada mula beriman lagi pada kudus kata Al-Quran pembagi sasifat kan jadi pandangan kepada Muhammad adalah syarat insan Allah je Muhammad Allah
Muhammad ada tada misalan lah dengan olehmu oleh kita putuskan ada kita putuskan oleh katu itu oleh tada dikira tada dipilih ojo matu kapalo ojo matu kapalo anyon nandape emanya bisa jo malipatul wadisi sudah menarakan masuk Tuhan ndak ada misalan jangan disangku pakai kibatangan nanti tapi siapa lade manggara garikan lade manola mama oh manoi ola mama ada sarato mangulu sarato halim oleh dengan tuanku olah dengan tuanku oh tari oh kapado oleh ayah jo ibu oleh kami membincang oleh jalan olehmu oleh jalan olehmu oleh jalan olehmu dengan oleh kami bincang tarikat dan jangan basila dan oleh supaya dapat iolah dikupas pandang dengan dewa katu mati nurani oh di situ nyojanjang akan kita naiki iyo pandanglah rumah oleh akan diuni warati nonyo rumah ona kami tarangkan oleh bukan onyo rumah obati yang baparan anyole rumah itu onan jadi kiasan ulal iyo josipan oleh keputusan adapun iyo Muhammad oleh jo Tuhan Allah ika padulah Isa oleh nyawa bapula oleh yoba oko tibo oleh jangan pagama opi doman odiati oleh janganlah hilang apabila dia hilang opi doman diati yo galo samonya oleh kita pandangi oleh tentu de pangana kita oleh kayo maripai adena dari denantara lanang kita yo masuk aduri dari sekolah pengajian desa kianan lah dibari ade sebagai depannya boyo dan lainnya yo putri tadi yo rekan kami dan ande bayo tanyo pulau isi Arjuna Mina bari yo depanamo inem bali yo ngagetanyo kalana dini mukula de basamo dan setelah tiba di nyawa di dalam batang lain tubuh kita idenanan lagi di dalam jantung lana dini situlah de tampadanya ada karano yo denyo jawa yo halus yo kali yo samparano kunci nyawa ada barapo yo de banyak anu inakan itu bana yo tolantanyo minta panjalasan dekat kami dan badu ada lari nyawa ke hati oleh jo apa yo panguncinya ide ke kiri yo dekat kanan de atau nanai ke bawahnya ada jo apa yo kita kunci nak menetap di dalam tubuh kita ide sama dojo kulima tenanan gitulah de kuncinya ada na yo jo kulima nampi oleh jo itu yo panguncinya kulima Allah Allah namun yo para tamu ide kulima dewa Allah ada bilangan yo de kadua
itu ada supaya biala yauman natap malaki ajal de kita tiba itu denalai kunci nyawa denalai sabana de bandanya ada layo de kosana yo de layo hati yo de saudara denalai yo kami Jawa sapanya tolong yo de batanyo tantunya kami nan batanya pulo sekali di sini sekali di sinan sekali di siku ayo janjo pane ayo janjo pane babale biaso biasonya kami kabatanyo pulo sekali di siku ayo janjo pane babalenan biaso biaso diadat biaso limbago ini melatanyo katolan saudara adalah masa Allah nyawa tetap dilanjut kanjuo ini nyawa leka bapula orang jurai kami tanyo nyawa kan berpula siapa ditujunya jauh lima apa jauh lima apa nyawa berpulanya apa kata nyawa oh katubuh kita aku dekat tubuh oh nyawa kita oh tolonglah jawab oh kami nak bertanya jurilah hati oh menjawab tanya adalah jadi satu itulah dari kami memesan tanya tinggallah segala hormat adalah jawablah tanya ada saniti jangan nilah ada sabarin lah jangan lupa tolong bayar kontan lah adalah yutang lah di muka adalah ini begitulah adalah malah kailonya gara-gara tukang silawat adalah tukang curito ini gara-gara lah dari kami lah de badu